Osoro. Eh? Naki oisundete isiko iga iga. Tinigweti bobere buya okora tobwate ase malaria ekare kongiba. Malaria naende. Tinigweti buya. Malaria egochaka gokoria toplanete togende mogondo. Ah, mogondo noro nintagete nyoe park igo, akang'ana nkare ntagete mbekeranie chinguru gake nkore gose nto. Akang'ao gagotoa chibesa gakobekerania chinguru? Kagotoa egento ekiya kobua chibesa. Yaya. Lakini bono buna nigwete iga, ninyigwete nyore chinyeni gete kienyeji kienyeji pi, ninyore nonye na omosori oria chiatogotigwe. Chinsaga, gose rinagu. Chinyeni ng'anchete buya buya omanyete nchirichi. Tontebie otete rikuneni omanye. Aya. Nini ki rende osoro naende? Chinyeni inche nsigete pi na egesare egesare. Yaani okorusia Onye rende. torigi onye torigi egesare, ninywe omosori bore ntware chinguru, mogondo karayotiga aye, manye korora iga. Togotiga omogondo Alafu- omanyete togochi gosekerera. Yaya gose rituko erimo ogoteba rituko erimo ndioro, ong'e orete egesare nywe omosori, eresearch nere nakorire, nywe omosori bwa egesare tigana na omogondo tintwara stress ende yonsi twomana kende gionsi, inde buya iga, ekero nanyora omosori bwa egesare, naye onkunie egesare onkunie egesare osangi twasibekire iga kaa, osangi iga omwaka omwaka oyo otaraera twanyorire omwana. Ayio naro amasabo ago. Nabo ntaete omwana aro gose Sasa nomonto. eyio ng'ai kware gokorera? Nkoria aye egesaro gwakora. Ng'ai kwarenge konyekorera? Kwarantebia gose oranyare gwakorera? Sari, naki? Mbuyande. Naki ore ne chiguni iga? Tata osoro mbuya ore? Mbuyande, nache kobatarera. Gwacha gototarera. Nki kwa kikwebete iga iga naende ogocha koria? Eh? Gose nache kobakwania. Oo ah, onye gwacha gotokwania twaitabire amakwania. Eh, naende kende, nki ogo nki oakoera chiguni oche gotokwana ekio? Nki kwaerebera chiguni? Naende tata omino gachete togokira mino ekiagera eki naki konya obinseti, nki onya gotaratarera naende gochaka. Gose anse riria namotebia Iga agotoka ati, igo kionde omanyire. Ee namotebia ntebie motebie amaene. Oragotebetie ng'aki. Mwana oyo Bono, are ah, ah, barimo bono omanyete. tata omino tata omino. Eh, Bono bono aye aye ba- accept tata omino kwan- kwankasete gese agetebia ase osagete tata gese naretire tata omino oyo tata omino ochire genda oo. Rora iga, torochi noyo bokiondo ore, Aye. koreng'ana buna oegenete. Genda bokiondo. Na omwana oino omochokoro bokiondo. Aye bono genda, rora buna mogokora amang'ana ayio. Gose Intwe totageti. Bono intwe totageti koita tata omino, togota totagete tata omino, totagete akungi naende ogocha koyia ase abanto buna aba. Ee gose nabo gwachete gokwana igo? Ki ogocha koyia? Gose nabo kwamotebia igo? Ntwagotomete gose ebituma mino. amboretie. Okamotebia ng'a twamotebetie akwere ebi? Kara igo. Ee. Ebituma mbing'ana naki gwatoreterete iga? Gose nani Teba! Gwatoreterete ebituma. Kware- Rende kwarenge goteba Inki okomotebia kwarenge ng'a omonto oria mwaye koirete ebis- ebituma? Kwanza ebitari binto tokonya gokwanera imoka. Karuga Soka agenda. soka noche omorango oria gwachera. Ayerera, ayerera gochia are. Aye nagotebetie eye ne eshida Ayerera aye gochia tiga aria ogende. omonto akona gokora omotwe ogokagana ekeburi gesarekete. Genda! Otagete kobera Karuga! iga iga? Oigwete obera? Kwanya koigwa omonto ngokware bosa igo? Yana neki okonya goechanda aye. Kwanya koigwa omonto ngokware bosa igo? Kwanya koigwa omonto ngoria are esmoku? Naende egento nkiya omonto akoborigwa? Eh, kwanya koigwa omonto nkonyenywa are botuko iga okumia naende mambia abanto batindeka? Onye gotete goku, Totageti bera. bikori, totageti bikori kwebekera Bera amanyinga iga gose iga. ame- manyinga Eh, gasa. bera iga iga. Aye genda, genda inche nagotebia genda. Bera iga iga aye onye gotete kobera. Omonto oyo omotiganye gokwebera ningosangia ore ogosoiri naende ebox ochake Aye, aye goancha. bera iga iga onye gotete goku. Eki gioka naki Karuga aye, nagotebia. karuga nagotebia. Karwo. Nagote oh mwana mosinini ege kiogoto omanyete aye na ekiogoto ase ende nomanyete bo? Aye na egento gete egesinini ndabune rimo iga gekwa, kwaigure? Togontishera bogima kwaigure? Yeah? Sokera omorango oyo. Bono kwamanyire egento ekiya na ekebe, eke yaya, eke kiaya genda Gochi aye. buna gwacha korwa are. Genda rero rioka gento ki. Nyomenda, ase okoigwera ng'ai ngosinyeni? Nobwate amato? Nobwate amato? Inche tori kongosereria bogima. Rusia amariga igaa. Nere gochi geita. Enda Kerwa, tata gagosereria ono, otagete mbe tata omino. Karuga. Genda bono. Rero riko Ebererani nero okana tiana nyuma mobori. Rero riko mambia ogenda arai. Mambia ogenda ai. Abusa otagete gento Genda ekio bono ase ogotaka mwebereri gochia bono mambi chaka rero. Oike mapema. Mwana Genda. omosinini imoka. Aye tata karua. Aye baba karua. Otagete kobera gege gwateba. Richibu naye obwate onye koigwete goku oku. Aye tiga buna go. Morango. Genda. Bwango. Nariete ebituma mwagesare. Gakora bise ninki. Ogoetania Mwana abanto. omokoro omokoro omokoro. Karuga. Nataka zidi lakini. Kana ne chiguri chiao kabisa kwenda kabisa. Igo wakorire buya. Konya koebereria egento Egento buna eke ekebi gekoretere. okogeutera kwageutera kwageutera naende mambia eki Naende kiabwatire. egeki. Tiga aye kwakora buya rero. Omonto egasi. Totaka naende ta ting'ika ngosangi momereri gose ndoche gose Ya, ande naende yo- ta- omwana otinga omwebereri To. kina egento eke bigeragere twetane enchera Oyo yaye. buna nyomenda buna ogokora kende gionsi nere nonya na ogokwana bosa igo. Egento Omonu. gegoonchoka iga Kiabe giagoonchokera ekiago. giakobera. Oyo na omonto omosinini yaani tigagende Eshetani kwanza tata. omanyete egento kiangechi mono agote buna buna tokorema mogondo iga Aye niye mbono ebituma eguri aye mbono ogotuka ogokumereti inche egento nyomenda nateba kwamoitete aka agasinywa gokwa tingostuka. Oyo na omonto oragoonchorere egento naende agokora iga mpaka abanto bonsi pi baegene. Ei, eshetani Omonto na eshetani tigagende inche naende tantema bono mwana Omonto omobe bosa. kabisa. Bono aye egento ogokora, ntagete kogenda korora antivirus. Naende naye mwa antivirus ogochia. Kwabeire nyomenda. Bono nagotebia ntagete ndirelaxie obongo bwane ntware tintwara stress Oko alafu. relax eri nyomba, elasima ogende emechie. Sawa, Kwabeire nkorigia ore egesare. nkoenda ande bono, lakini bono Omanyete ekero egesare onye narigia special, ekero ching'ao. egesare special tari ng'a ne egesare gia kawaida. Buna egesare, egesare goika tonyore omwana otienyi otisa tori goika. Naende nkoigwa buna oyonde agokwana ng'a oro omanyete nimbwate okwegena. Oria ore togosokia, bagoteba ng'a oegene Nyasaye, Mpaka agogosokia, ee, ago- agosokia agosokia chibabisa chienemi bagoika chiago. mogaso igoro. Ee. Bono Sawa, aye, aye bono tori kogenda mwa naende antivirus tochi konya omanyete. gokwana togokwanera abanto bamanye ng'a gochi gotebia gose gochaberi ng'a bono Yaa, rero gocha tofanye. biri omanyete natigete koba omosani one omanyete, To- notanya komanya. totebia. Abanto aba ababe bobe. Abanto tata abanto ba amaiso tiga aye ogokerigi, tokeri basa kumi na mbili totimoke. Bono aye Torira. soa nyomba ase taiyo okoenda, tori kogenda mwa antivirus. Sawa inche tindi kogenda, nonya nache ntagete totware Inche tiga stress. ng'ende mogondo, Naye- ngerere ndiki ching'eni, niyeke mapema. Naye ntagete totwara stress, naende toete ase omonto moraomerana aye kora ebinto biaye bieka bono nonya ogotera amatera ye ekanisa oka mpaka barabara. Eh, naye naye bono omanyete, sawa aye soa Aye nyomba. nkeigwete oria? Omanyete keri gwateba okoria eki naki tokoria Sawa, twensi. naende Tingonyara goika. koria ing'eni ing'ao naye gokoria ching'ao gose nomanyete. Omanyete ogonkunia egesare kwa imani, yaani imani kero riria ebinto biraete buya, taibo? Mwana twanyorire. Sawa, Aye tiga nonya ndige esa ching'eni eh. alafu ma tomanye korora naki. Sawa sawa. Nyasaye gaki otagwancha, otagwancha tu iga ng'a gesare ndore obeire morito, onyore omwana, eki nakio gioka kemiseti ase efamiri yaito bono twachenchiri twabe. Ehe, amashabiki a Ndizi TV ande onsi ase mwabete twabakorire ng'a mbuya more. Aba baria bare ng'umbu diaspora baria bare ebinyoro biaito, togoteba gaki mbuya mono, togoaka mbuya mono ase okoba naintwe konya goshare chividio chiaito na gosubscribe. Mbuya mono kegima totagete goteba ng'a Boniface Obae ase mwabeta, Boniface Obae, Boniface Mogaka, Shadrack Mogaka, Charles Osoro, Wita Andrew, twabatebirie ng'a mbuya mono. Amakwani ayio. Mbuya kegima Charles ah, Matoke, mbuya mono kegima naye. Ah, Baba Jackie, mbuya mono kegima Jason Mogire, eh, Lameck Change, Andrew Cyprian, wote tunawasalimia sana. Inche egento nabatebia gaki abanto baminto, don't enjoy alone, tagoseka bieka. Buna gwaseka orokia oyo oyominto oyominto nere anye goseka buya. Alafu don't forget to subscribe gaki amato orabete egento kegima bariri gaki kora bo, kuna ekengere ekio kando, kuna na.